皆様、この度は星野リゾートトマムアイスビレッジにお越しいただきましてありがとうございます。まもなくアイスビレッジ花火が打ち上げられますので、アイススケートリンク前にお集まりください。Ladies and gentlemen, thank you for coming to Hoshino Resort Tomamu Ice Village. The Ice Village fireworks show will be launched. Please gather in front of the ice skating rink.